Pada Jumat 13 Agustus 2021, pihak kepolisian menggelar konferensi pers di Mapolres Tangerang Selatan terkait kasus pembakaran yang dilakukan dokter muda berinisial MA 30 tahun. Dalam konferensi pers tersebut, pelaku juga ikut dihadirkan. MA tampak tertunduk malu sambil beberapa kali batuk disertai bersin. Diketahui kebakaran mau terjadi di bengkel kawasan Jalan Cemara Raya, Kecamatan Jatiuwung, Kota Tangerang pada Sabtu 7 Agustus 2021. Kejadian tersebut merenggut 3 nyawa yang terdiri dari orang tua dan 1 anaknya berinisial ED 63 tahun, LI 54 tahun, dan L 35 tahun. Setelah menyelidiki kamera pengawas atau CCTV, polisi akhirnya meringkus MA yang diketahui sebagai kekasih L. Saat gelaran perkara yang dilakukan di Mapolres Tangerang Selatan, MA tampak ikut dihadirkan. MA saat itu mengenakan pakaian tahanan berwarna oranye dan kepalanya ditutup kain berwarna hitam. Ia tampak tertunduk malu sambil beberapa kali batuk disertai bersin. Tak jarang ia ingin muntah sambil memegangi minyak kayu putih dan handuk kecil. Kapolres Metro Tangerang Kota Kombes Pol Dionijiu De Fatima mengungkapkan alasan pembakaran bengkel tersebut dipicu persoalan asmara. MA merasa sakit hati lantaran orang tua L tidak merestui hubungan asmara keduanya. Padahal saat itu pelaku tengah hamil 7 minggu. Lantaran gelap mata, MA pun membakar bengkel milik calon mertuanya menggunakan bensin. Akhirnya L bersama kedua orang tuanya meninggal dunia. Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman mati atau hukuman penjara 20 tahun. Demikian informasi dalam Hot Topic kali ini. Nantikan informasi terbaru lainnya hanya di kanal YouTube Tribun News. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.